Swagat ase viewers, apni khan sai ase Hornbill TV Nagamese Express. Nagaland te unemployment rate bishi thaka homoi, 25 saal laga Niboto Z Votsa tu kun ke bi narukhi kena tai laga cousin duijun mili kena ekta murgi laga dukan chutu ekta khuli kena nijor ke aro family ke support kuri ase. Ahibi etu laga details sabo reporter Adona logote. Hornbill TV etia New Market Dimapur te ahi kena ase. New Market te saise koile tu 99% tu non Naga khan he market tu dominate kuri kena aha la ase. 1% tu hoile tu moikhan local manu he dukan kuri kena aha ase. Aro 1% te etia moi khara kuri kena thaka la etu ekta murgi kati kena chula la moikhan laga Naga brothers pra chulai kena aha la ase. Kam te eku dangor choto nai, mehnat kura laga opor te ase. Aro etia yate New Market te recently dukan khuli kena ase. To tai jun laga background bi kinika hoina business bi shuru kurise. 99% mojo te 1% te tai bi ekta dukan khuli kena etia tai la business bi kuri kena aha laga ase. To aji ekta special coverage moikhan yate brother logote interaction kuribo. Young hi ase, hoile bi tai ekta nijor kam mehnat kuri kena, tai bi ekta dukan khuli kena, etia market te jai ase. To, first of all, moikhan brother logote tai la background bi ekta duita jani bole mon ase. Moikhan ke join kuri dia karne bishi thank you. Apni, moi jani paise, apni duijon cousin brother duijon pra etu chulai kena ala ase. To, firstly, apni la, apni introduce kuri dibi, kote pra ase, aro kinika age te etu murgi bikri nakura age te ki kuri kena ahi thakise? Thank you, Hornbill TV, apni khan ahi dia karne. Moi la naam tu Niboto ase, moi la cousin la naam tu Touka ase. Aro moi la bhai aro moikhan cholai thakise. Hoile moi la bhai bahar jai na ase, to etia moi jun cholai ase. To moi photographer ase ekta, full time photographer ase. Hoile bi most of the time eku nokurna buhi jai na, as a photographer, like, daily napai, etu karne moi ni most of the time tu ini chucha buhi jai karne na, buhi thakibole mon nai, etu karne etu chutu mutu hoile business khulu koina enya idea pai na start up kurise etu khulibole. Acha, apni duijon etu cousin apni khan dukan khula tu ketia para shuru hoise? Moikhan tu ete 4 months nishina hoise khula etu. To business tu kinika jai ase? Eman bi bhal kobo napara, hoile Naga manu khan ahi na olop support kore moikhan ke na. To apni duijon tu yate he bikai na, na delivery khan bi de? Moikhan delivery bi kore in and around na, New Market la samne thaka khan moikhan ni 5 to 10 kg enya lobo koile moikhan tu delivery kore de. Aro delivery charges tu moikhan nole ni free of cost, ini delivery charge, mangso la charges ekla loye, delivery charges tu moikhan nole. Moikhan order kurile mon ase koile tu number kina contact kuribo na? Acha, moi la number tu 6009150963. Tate text bi kuribo paro, contact bi kuribo paro. Photographer career nahoa age te apni la studies khan bi kote para kuri kena ala ase? Acha, moi to class 8 para 10 tak to moi Vidya Bhawan para purise, etu Vidya Bhawan school na. Aru etu piche te to 11 to 12 to moi Pilgrim te purise. Aru etu khotom hoi na moi ini photographer jabo koi na Bangalore te jai na moi tate para course loi na ahi na ephale Dimapur te photography start kurise. To apni la cousin bi kinika? Moi la cousin tu tai bi 10 puri na, tai Vatsa Fine Arts te tai tate course loi ase tai bi, arts la. To etia winter ahi ase, photographer khan nimite etia season ahi ase. To kinika etu chari di kena aro photographer te jabo na, na kinika etu kinika balance kuribole ase? Nai, etu tu ini daily tu napai. Paise koile tu moi la cousin ke hoile bi dukan te hand over kurina moi tu kurina, events khan tu cover kurina ahi jabo moi tu etu. Etu tu nocharibo, enya thakibo etu tu. Etia janibole mon tu nijor self sustain kuribo nimite kura la ase na, na apni etu la through business pra apni la families khan ke bi support kuri ase? Etu la business pra family khan ke support kuribo koina bi etu bi start kurise, etu bhabna rakhi na na. Thik ase. Thank you so much, moikhan ke join kuri dia karne. Thik ase, short introduction, moikhan yate brother laga tai la background bi kinika shuru kuri kena ahi ase, to etu tai bi koi dise, tai tu actually tai photographer ase, hoile bi photography tu season time te ahe, etu nimite tai duijon hoile bi eku nakuri na bohi thaka pra bi ekta business bi kuribo niki koina tai jun bi murgi yate kati kena bikai ase, yate New Market te ahina ase. To tai jun bi mehnat kuri kena parents khan ke depend nakuri na nijer kamai kena khabo, sustain kuribo, support kuribo koi kena tai jun bi ahala ase. To tai jun ke bi ahina New Market te aise koile to support kuri kena tai jun ke bi olop encourage bi kuri dibi. Eneka youngsters khan tai khan nisna jawan khan tu hoile to bishi bhag tu parents khan ke depend kuri kena khai thake. Hoile bi ekta bhal example ase, nijer kam kuri kena nijer kamabo para laga rasta nijer nabisarise koile tu manu ke rukhi thakile tu ketia bi nahibo. Etu nimite ekta bhal example hoile bi aro business laga opor te bi apni khan ke aji olop highlight kuri dia ase. Aji nimite mane moi Adonai Ray with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur. September 30 te 27 saal thaka Sumon Suba koa ekjun pra maiki ekta ke Mokokchung town pra rape kuri dia piche manu khan survivor maiki laga jivan aro tai age te accused ke jani thaka opor kotha kuria te Janpet Kong Student Conference pra chinta dikhai kena koise, etu victim ke dosh di ase. Eneka kam toh khali irrelevant ekla nohoi kena bishi bia bi ani koise. Eneka victim ke dosh dia pra galti toh accused logo pra victim logo te ani diye. JKTM koise sexual assault laga responsibility toh khali perpetrator logo te ase aro consent koa toh lage aro negotiate kuribole napare. Consent nathakile nohobo koi ase, aro age te friendship nohoile bi kotha kuri thaka pra manzuri dia nohoi koise. Etu kotha toh alag narrative te loi jai ase koile, moi khan nijor community laga value ke dhoka dia ase, aro ahia time te survivors khan ke age anibole rasta bon kuri dia ase koi kena janaise. JKTM pra aro likhishe, public khan alag alag media platforms chula time te survivor laga personal history koa pra manu khan laga bhabna bi bia kuri diye. Aro etu pra survivor khan ke re-traumatize kuri kena galti thaka manu ke maaf kuri diye koi kena manu khan ke crime te hi focus kuribi koi kena mangishe. Nagaland laga alag alag government departments khan ahi kena October 14 te pen down strike thakibo koi kena janaishe. Etu strike te alag alag service association khan bi ahi kena hissa lobole koishe aro strike thakibole opor Joint Coordination Committee pra formal guidelines issue kuri kena ase. Committee koishe strike thaka homoi emergency aro health care operation khan toh chalu thakibo aro etu opor power supply maintenance, water distribution, road repairs, sanitation aro medical services nishina essential sectors khan work stoppage pra exempted ase. Etu opor law enforcement agencies khan ke bi public safety nimite fully operational thakibole janaishe. Coordination Committee logote affiliated thaka sob services association khan ke strike toh peacefully kuribole aro essential service exemption khan opor employees khan bhal jankari dibole koishe. Etu strike te Nagaland School Teachers Association khan bi hissa lobo koi kena jani ase. Tikhir tribe khan laga Tsonglak Ni Kundu ke Sanctification of Shields laga festival bi matiye. Etu Saturday te manaishe. Meluri Town Tikhir Union pra aji event ekta organize kurishe, kute Government Higher Secondary School laga HA Savise Pokiri pra special guest ahishe. Program te Limtimong V Tikhir pra kotha kuria homoi manu khan ke unity aro purpose te khara kuri kena thakibi koishe aro manu khan ke mon chutu nohoi kena ahia generation khan karne bhal foundation lagabi koishe. Tai pra aro koishe ki aji bhal bijon dile ahia time te bhal fruit ulabo koishe. Special guest L Savise pra bi Meluri te thaka Tikhir manu khan laga dedication, unity aro commitment opor khushi janaishe. Etia chutu ekta break lobo, sai thaki. तुम्हारा नाम क्या है? One of the major routes of HIV transmission is unsafe sex. Protect yourself. Stop the chain of HIV transmission. तुम्हारा नाम क्या है? Nagaland University laga Department of Psychology pra World Mental Health Day manabole Psych Park koi kena program ekta ayojon kurishe, aro etu program te reel poster competition aro short film making khan activities thakishe. University khan etu opor to access to service, mental health in catastrophes and emergencies laga theme under te khara kuri kena mana jani paishe. Kohima campus laga Vice Chancellor Professor N Vener pra program te special guest kuri kena aishe, aro tai pra kotha kuria homoi peace pabo nimite dukh pa kotha khan share kuri kena healthy coping exercise khan adopt kuribole janaishe. Etu ekla nohoi kena program te DRDO project laga JRF Doctor Hovisuto Kheya pra society te mental health concerns khan opor jankari dishe aro mental health nimite services laga modot loi kena thakibole zarurat opor janaishe. Program te department pra bana Eunoia koi kena short film bi dikhaishe aro etu movie pra students khan ke mental health awareness khan jankari di thakishe. Film pra manu khan ke nijor laga dukh kahani aro mamla khan ekjun ekjun ke share kuribole encourage kuri ase. Etia chutu ekta break aro lobo, sai thakibo. तुम्हारा नाम क्या है? सोनाक्षी, मसाला कहाँ है? अरे यार, उधर सब जगह देख लिया, मुझे मिल नहीं रहा। खामोश। अरे खामोश, चुप। अब देखा? एवरीडे मसाले। आओ बनाते हैं मसालेदार छोले। छोले। हर रोज के करी में एवरीडे मसाले। साफ मसाले, खुशबू और प्योर जांच, टेस्ट से भर दे हर जुबां पे स्वाद। एवरीडे मसाले, देश का स्वाद। Every day, every day spices. तुम्हारा नाम क्या है? September 22, 2025 laga din te Central Government pra nutun GST reform implement kurishe. Itu opor aji Bharatiya Janata Party khan ekta press conference hold kurishe, tai khan laga district party office Dimapur te. Kotha kuria homoi, tai khan pra janai dishe, September 22 pra October 20 tak tai khan Nagaland laga district sob te nutun GST reform tu ki ase aro manu karne kinaka labh hobo, itu opor campaign kuribo koishe. Ahibi details sabo. Before I stress into the GST reform, I would like to highlight some of the activities that we have taken so far. Under the leadership of our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, on 3rd September 2025, at the 56th GST Council, this reform has been taken place, and from 22nd September till 20th of October 2025, this GST reform campaign will continue all over the nation. Therefore, BJP Nagaland also, along with the nation, we are continuing this campaign till the 20th of October. During this campaign, we have constituted district committee in all the district of Nagaland, and through this district committee, the new GST reform, which is beneficial for the common people, the middle class, the businessmen, the traders, and especially the MSME unit, how beneficial it is for the people has been apprised throughout the state. Akiti koa nishina, Nagaland te bi continue kuri kena jai ase till the 20th of October. Aro all over the state, the BJP karyakartas etu la message loi kena till the grassroots, the new GST reforms kinika beneficial for the people ase, etu koi kena, samjhai kena berai ase. Not only that, our elected legislator, led by Honorable Deputy Chief Minister, tai nijor bi loi kena market places te jai kena interact korise with the shopkeepers, with the traders. Aro tai khan laga views hudise, the new GST reforms to kinika ase, whether it is an advantage or disadvantage to the people kori kena hudi kena beraise. We got positive response that the new GST reform is a boon for the society. Itia, from 22nd September, the new GST reforms to implement hoise. Aro itia Modi ji koi ase, it is a bonus for Diwali. Kile holo 20th October te etu la campaign end kuribo. And 20th October is our Diwali. Diwali laga festival event ase. The new GST reforms to poila 28% GST lui thaka to etia slash kori kena 18% hoi jaise. Likewise, 18% GST lui thaka to the new reforms under te 5% hoi jaise. Kunuba items khan te to 0%, especially and daily essentials khan nishina, or electronics, small cars, etu khan nishina te GST to beshi down kuri dise. Aro etu through this new GST reforms, ami khan citizens of India, especially the poor and the middle class, bishi benefit hoi ase. Instead of buying things at a higher price, at a cheaper price te pai ase. Likewise, the factories and the industries, tai khan bi age te GST high thaka time te to upai nathaki kena at a higher rate di thakise. Hoile bi etia new GST ahi kena, when the GST has been slashed, etia to tai khan bi factory hobi, industry te hobi, manufacturing at a lower cost te banai ase, and that same cost, it is benefiting the people of India. Yate some few points on the GST I would like to read out. A new economic dawn. This next generation GST reform is a historic milestone for our nation. It is not merely a policy adjustment, it is the culmination of a decade of the Modi government relentless, stable and visionary economic management. The main message is simple and powerful. GST rates are slashed across the board. GST rate cut have been implemented on 99% of goods in the 12% bracket and 90% in the 28% bracket. This will boost domestic consumption by nearly 2 lakh crore, which is equal to four times the BMA allocation and 10 times the BLI scheme allocation, strengthening the country economy. Presented as a monumental Diwali bonus, then this next generation GST reform shows the Modi government active commitment to continuous improvement in the best interest of Bharat. The new structure is explicitly pro-people. Essential are at 0 to 5%. Common goods move down to 5%, while luxury and sins goods are taxed higher. This progressive model protect the poor and the middle class while securing the national exchequers. This historic step wasn't possible overnight. It is built on a decade of repairing the economy inherited from the UPA, where a tiny taxpayers has supported over 140 crore people. Through relentless effort to formalize the economy and build trust, Modi government has more than doubled the number of taxpayers from 65 lakhs in 2017 to over 1.51 crore today. I would like to start a few comparison of taxes levied during UPA and NDA's government. Here are some few differences or the comparison items. UPA's era tax slab, NDA's era tax slab. I will just go through it. Cement, 30% during UPA's era. NDA, 18%. Sanitary pads, 13%. UPA's era, zero. Pens, 30% during UPA era, 5% NDA era. Footwear, 18% to 5% during UPA, NDA's era. Television sets, 30% during UPA's era. NDA's era, 18%. Refrigerator, 30% during UPA's era. NDA's era, 18%. Restaurant, 21% during UPA's era. NDA's era, 5%. Shampoo, 30% during UPA's era. NDA's era, 5%. Coffee, 30% during UPA's era. NDA's era, 5%. Toothpaste, 30% during UPA's era. NDA's era, 5%. Mineral water, 28% during UPA's era. NDA's 5%. Cosmetics, 30% during UPA's era. NDA's 5%. Chocolates, 30% during UPA's era. NDA's era, 18%. Sweets, 18% during UPA's era, 5% during NDA's era. Plywood, 30% during UPA's era. NDA's era, 18%. Sanitary ware, 30% during UPA's era. NDA's era, 18%. Here, kun kun pra itu khan huni ase, itu khan ami khan consumers khan bi jani kena thakile bhal kuri kena itu olop some essential commodities itu khan nimite ami khan itu janai di ase. Through this press conference, I would like to send a message to the people of Nagaland. Ami khan sob jani ase tax devolution, that is the 50% tax ami khan la central government pra state government ke dia laga. Ami khan Naga manu bishi bhag dusra state pra he business kori kena saman hoile bi kini kena ahi ase. No one thing. In short, Assam pra ami khan saman kini ase hoile toh, that tax goes to the state government of Assam, not to the government of Nagaland. Etu karne para tak ami khan Nagaland government ke bi modot kori kena, bahar pra saman naloi kena, parile Nagaland te ki available ase, at a cheaper price lobole koshish korile bishi bhal. Kile hoile toh, it comes under the state GST category. State te lua laga tax toh central government loi kena 50% state government ke di dia ase. Ekta ase central GST, etu toh ki tax loi ase, etu toh central government loi lo. Ekta ase integrated GST, that is integrated GST te toh ekta state pra lua, jodi ami khan Assam pra loise, toh Assam laga bi tate olop kati kena di dibo, Nagaland laga bi olop kati kena di ase. Hoile bi para ta state GST toh ami khan promote koribo lage aro Etu promote korile ami khan bi etu joa hapta central government release kuri dia nishina tax devolution, tate ami khan bi tax to high kuri kena back to the state government, ami khan Naga public hi benefit kuribo kurna etu bi janai dia ase. Etia karne imane alak khobor khan karne sai thakibi Hornbill TV.